antur y barcud. Yn uchel uwch afon Urfon yn chwilio am ei fwyd. Yn tawel, fel gyfrinach, yn y cymylau llwyd. Mae'r barcud coch yn troi o hyd yn cadwiolwg ar y byd. Ar flaen ei gynffon fforchog, mae'n ysgafn fel y gwynt, yn hofran, yn osgeiddig, fel banner o'r amser gynt. Mae'r dewin dwyth yn syllu'n hir, yn bwrwiolwg dros y tir. Yn sydyn mae o'n disgyn yn llyfn a syth fel saith, yn anelu am y gornel, lle mae ysglyfaeth caeth, ond o'r tywyllwch, daeth y brain. Ni all o ddianc rhag y rhain.